Knatimsenggipa sakantikon ia Garodapni channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango inga bosturangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. New Shillong Township-ni Mawdiangdiango gital rikenggipa Assembly Building-ni be·gruanina BJP dolrang rakenjegale man·angataha. Congress sorkarini a·bachengatgipa ramako MDA sorkari galchipska. Garo Hills-o rama jal·angrangko matchote on·jaenganina pressure group-rang contractor-ko didiata. Assam a·dokni Dibrugarh-o sak 5000-na baten manderang AAP dolo napangaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. New Shillong Township-ni Mawdiangdiango gital rikenggipa Assembly Building-ni dome Robibar pring walo be·gruahani gimin a·dokni BJP dol rakenjegalataha aro iani bidingo manderang kakketko ma·sina man·a gita inquiry-ko dakachina sorkario dabiangaha. Mawdiangdiango gital rikenggipa Assembly Building-ni dome Robibar pring walni 12:30 bajimango be·gruahachim, indiba rasong gnange ia a·sel ong·anio darangba janggiko gimatna aro sakgnarangko man·na nangjahachim. PWD-ni Executive Engineer Ransom Sutangani kobor ra·timgiparangna parakatani gitade, ia dome namen jregipa ong·ani gimin ia gital Assembly Building-o dome-ko songna design tariani chu·ongjahani a·selsa ia dome be·gruna gita nangahachim. Ia dome-ni chuaniara meter 65-mang ong·engon, minerni chuaniara meter 13-mangsan ong·skaiachim, aro ia dome-ni jreaniara ton 70-mang ong·ahachim ineba PWD official parakataha. Ia be·grugimin jabolrangko rongtalatna gita komibioba antigni mangde nanggen, aro da·o ia gital Assembly Building-ko matchotna gita komibioba ja 8 ba ja 9 somoirangkode nangdapgnok ineba official parakataha. Indake ong·engon ia gital Assembly Building-ko rikanio bang·bea tangka paisarangko koros ka·na nangahaoba, indake be·gruaniara namen kragijani ong·aha ine BJP-ni State President Ernest Mawrie parakatenba, ia a·selni bidingo CBI-chi inquiry-ko dakachina sorkario dabiangaha. Da·o ong·enggipa sorkario BJP bak dongpagenchimoba, chinga indake tangka paisa jakkalsretanirangko jrip nie dongna man·jawa. Chinga a·bachengonin tangka paisa jakkalsretanirangko bon·atna ku·rang on·enga, aro iako a·dokni manderang pilakan nikenga. Chinga mikkangchiba indakgipa kamrangko nie dongna man·jawa ine Mawrie parakataha. East Garo Hills a·jao donggipa Rongjeng Mangsang aro A·dokgre ramako MDA sorkarini galchipe donenganina ua jolo songdongenggipa manderang a·dok sorkariko man·angataha. Kobor ra·timgiparangna parakatani gitade, ia ramako tarina gita Congress sorkari jakchi re·dilengmiting somoionin tarina gita a·bachengatahachim. Indakenba jensalo Congress Party sorkariko rikna gita man·jahaon MDA sorkaride Rongjeng Mangsang aro A·dokgre ramako tarichipgija galchipesa donskaengaha ine man·angataha. Indakenba ua jolo songdongenggipa manderangni parakatani gitade, Rongjeng Mangsang A·dokgre ramako tarina gita 2017 bilsini June 19 tarikon gitcham Congress sorkari gong crore 123 tangka paisarangko chamahachim, indiba da·o ong·enggipa MDA sorkari ia ramako matchotchipgija donaiaha ineba uiataha. Rongjeng Mangsang A·dokgre ramani bakroaniara 54 kilometer-san ong·aiachim. Ia ramarangko a·dok sorkarini tarichipgija galchipe donenganina opposition dolni MLA Zenith Sangma, Assembly session-o a·dokni Deputy Chief Minister aro PWD Minister Prestone Tynsong-o sing·doanikoba dakangachim. Indake opposition dolni MLA Zenith Sangmani Assembly session-o sing·doaniko dakon, Deputy Chief Minister aro PWD Minister Prestone Tynsong ia ramarangko tarie on·na gita ka·dongani kattarangkoba agane ku·chake ra·ahachim ineba janapataha. Indake ong·engon NPP-chi re·dilenggipa MDA sorkari term bon·a am·pilomangba ia ramako da·ona kingkingba tarina gita a·bachengatkujaengani bidingo ua jolo songdongenggipa manderangnade ka·dongani gri ong·skaengaha. Maina MDA sorkarini term bon·a gita baditaba jarangsan dongaiahani gimin, uamang ia kamko matchote on·na gita ka·dongjaha ineba janapataha. North Garo Hills a·jani nangrimgimin NGO-rang jedake A·chik Youth Welfare Organization, A·chik Holistic Awakening Movement, Garo Students Union, A·chotchonggre Unit aro GSMC Pedaldoba Regional Unit-ni Chairman Rimjeng CH Sangmani dongpanio bang·a songni nokmarang, gaoburarang aro bang·a jolni manderang apsan nangrimenba re·anggipa Sonibar May 21 tariko A·chotchonggre Community Hall-o tom·e chanchirimaniko dakenba Gokolgreoni A·chotchonggre songona tarienggipa ramako somai gita matchotchina dabie contractor-na ge·etaniko on·china North Garo Hills a·jani Deputy Commissioner-na bade ka·e lekka sedoataha. Nangrimgimin NGO-rang a·jatangni DC-na seatgipa lekkao janapatani gitade, Gokolgre songoni A·chotchonggre songona ramako tarina gita Ma Rotnila B Marak contract-ko man·ahachim. Indiba ua kamtangko name ka·jani a·sel manderang bang·a neng·nikaniko man·tokaha. Uandake 2018-19 bilsio Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana-ni gita apsan contract-ko tender on·taiani somoio Manipurni saksa contractor Dipen Singh ia kamko ka·na man·skaha. Indiba kamrang namen ka·sindugae bilsi 5 ong·piloba kamrang matchotkujaenga, jedake dolongrang aro ramana a·a cho·giparangkoba matchotkujaenga ine parakataha. Indake ia kamko bilsi 5-on matchotchina ge·etaniko on·aha aro niam gita re·baenggipa December jani 31 tariko matchotna nangengahachim. Indiba contractor-rang ia kamko matchote on·na gita gisik nangjaengani a·sel, da·o gita wachini somoiode manderang namen neng·nikaniko man·tokenga ine janapatenba, Damsotbri songrangni manderang ia ramao pangchake janggi tangenga aro ia ramara bajengdoba gita pedaldobaona najokegipaba ong·achim. Indake ong·engon mikka wachini somoio jolni manderang ia namgijagipa ramani a·sel namen neng·nikaniko man·tokenga ineba janapataha. Uni gimin jolo songdongenggipa manderangni namgnina ia neng·nikaniko chagrongenggipa manderangna chanchie ta·raken DC nirokatna nangchongmota aro contractor-rangkoba kamko name ka·china didina nanga ine GSMC Pedaldoba Regional Unit-ni Chairman Rimjeng CH Sangma parakataha. Upper Assam a·dokni Dibrugarh a·jao sak 5000-na baten manderang Delhi songjinmani Chief Minister Arvind Kejriwal-chi re·dilenggipa Aam Aadmi Party dolona mijal Robibar salo napangtokaha. AAP dolko Assam a·dokoba bilakbatna gita raken kamrangko ka·tokenga, mongsongbate cha bagan ge·gipa jolrango ong·batenga. Batanggimin somoioba National Party-ni bang·a dilgiparangan AAP dolona re·batokaha ine parakataha. Indake sak 5000-na bate AAP dolo napanggipa manderangara BJP, Congress, AGP, Raijor Dal, Assam Jatiya Parishad aro Assam Cha Mazdoor Sangha dolrangoni re·bagipa hajal manderang AAP dolni dilgipa Manoj Dhanowarni dongpanio napangtokaha. Batanggimin May 2 tarikoba Congress-ni gitcham dilgipa aro Raijor Dalni bang·a dilgiparang baksa AAP dolona New Delhi-o napangtokaha ineba uiataha. Da·alni kobor iano bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.